Cang ke kantor. Béh, béh. Di kantor dija magaé? Takon cang, cang magaé. Dija magaé? Kantor gubernur. Bagian apa di kantor gubernur? Bagian atas. Bagian atas. Tukang pasang réng. Ari ma pakai kantor selalu terus. Pagigis sedan ci teman bagian tukang kenang réng. Dong ngalih cang ke kantor. Ngalih ke kantor. Tok, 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 kejap pintu. Ada nak nokok pintu. Saya duduk di dalam kantor. Men, kéngkén? Menjaga kedisiplinan kantor dengan cara yang saklek, supel, fleksibel. Wih, melénan sebang di kantor ke di luar? Hah? Melénan sebang di kantor ke di luar? Melénang. Wih, melénang. Enggak di kantor. Men. Tok, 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 kejap pintu. Benar. Ya, ya, kita masuk ya. Masuk. Masuk ke tengah. Om Swastiastu, Santi, Santi, Santi. Wih, Bang Anjali. Saya lihat orang masuk. Lihat orang masuk, bagaimana caranya masuk? Ngejar, Bang. Wih, ngadi ngejar? Ngejar. Angkal yang ngejar? Pemain lepung pegawai cara cang. Wih. Ada sejagoan saja jah sing. Apa aja? Titel saja jah. Wih, itu pemain titel. Iya, sing. Wih, apa tuh? DRS. DRS. Dengang, rengas, sengap. Tuh jejahna. Tuh jejahna. Men? Jag negak ya. Negak ya. Jag nyelempoh bungkar negak. Wih, ratu takut. Takut sambil nyemak batu. Gitu. Dia nyemak batu. Limanya sudah megemal. Ditafsir dengan ilmu jiwa, mungkin saya akan ditagal. Ah, betul. Demi selamat lebih baik kita mengalah. Mencara adas. Mari sini duduk, Dek. Ketra. Negak ya. Negak ya di kursi. Apa ada peluru? Eh, perlu. Apa ada perlu? Pak, ada surat. Ah, benar. Baca surat. Nah. Bali nengkang surat. Benar. Baca cang. Oh, baca suratnya. Hah? Men memunyi suratnya. Ya kan? Memunyi suratnya. Memunyi cang. Meripit saja jak ngomong nih. Meripit ini kan. Tak ada sekena mencakik-cakikin keto. Nyak sing sedang luwung rahayu ya daden ini kan. Nah, no saget ban jelema gitu nah. Dah. Saya bukan menduga tapi curiga. Ah, bedik sih ada nyet keto. Nyak sing sedang luwung baca cang surat. Men kéngkén munyin surat baca ci? Kepada. Ah, benar, kepada. Yang terhormat. Heeh. Mister Gede Sirkus. Ada ci Mister Gede Sirkus. Alias. Alias. I Nengah. I Nengah. Komang. Oh, benar. Suardani. Suardani ada anak luh tuh. Cang pengadaan sagan luh nya kadung cang wani. Man, man. Dede Sirkus. Di sirkus. Madé dah masuknya ke telun. Benar. Ngidih prai ke sepé. Oh, ngidih prai kin sepé. Kin sepé. Ngidih prai. Madé man tugas penting. Amang tugas penting. Suwireh karya wiwahane gedé bakal. Nah, benar. Madé tukang tegor kami. Oh, potongan bungut Madé luwung. Luwung kan. Lo tukang, orang ada di sopir aja nih. Sing? Hah? Sing? Langkah kita orto, eh? Nyorang. Oh, Madé sirkus pada di sopir jadi gitu, ah. Apa kena ciri-cirinya? Tuh bungutnya cara dibues. Cang sing jeliang, ada nak ngajum, sing disebat, ada nak nyacat. Ini memadan bungut agung. Bungut agung engken. Liu memanjak ijin. Liu ngelapasnya. Oh. Oh, puniki, tanda pangayah niki. Sekarang sami puniki pangayah? Sami niki pangayah. Aduh. Ah, suba makere? Suba makere, Pak, apa adane pidabdab bakal ngatur upakarane. Oh, upacara akan dimulai. Nah, ampun mulai mangkin upacara. Iya. Hai. Siap, naik. Bawa, bawa. Disiplin. Nah. Kerarak keririk. Jak ngumik ke mana ini ya? Iya. Bawa. Upacara akan dimulai. Inspektur upacara tiba. Inspektur upacara tiba. Tiba. Tiba kita ada jenah. Inspektur upacara tiba. Laporan dari komandan upacara. Nama? Nama nyen orang nih. Oh, nama terang orang. Nama ibu orang. Nama ibu eh. Nama Gede Sirkus. Uli ja orahang nih. Dari mana aja boleh? Dari Pangdam 16 Udayana. Kok gedén saja maju, eh. Dari mana? 16. Weh, masih ada orang buung gitu. Oh, dari Perserikatan Bangsa-Bangsa. PBB orang. Nah, bah, nah, bin gedén. Gedén dengan, Bo nih. Bo. Dan kepada bapak-bapak veteran yang kami hormati, dan pemuda segenap dari segala unsur, yang meliputi sekala dan niskala. Nah, sing ada nak ngumum ke niskala. Sing mesti niskala. Sama dini di sekala ngumumang. Nah, begitu. Dan adik-adik sekalian dan anak-anak murid. Murid-murid. Laki perempuan, luh muani. Oh, bapak-bapak. Ané cén, Pak? Hah? Ané cén, Pak? Ané lolo madan bapak. Luh muani? Luh muani ibu. Kal bading ci gumi kemblang kan hasilnya. Udah mah bading. Ané lolo-lolo, Bu, ané muani-muani, Pak. Né lolo, Pak, ané muani-muani, Bu. Kal gitu? Pak, né lolo, Pak, ané muani-muani, Bu, né lo kereng mapak, ané muani kereng nebo. Siap. Siap. Hormat. Hormat. Bo. Kepada para pahlawan yang telah gugur. Kepada roh ini. Iya, roh suci dewata. Kepada dewata. Oh, nama sanga. Bo. Bo. Selesai. Nih. Kesuwen nih. Hormat lah munto mulak ya kan. Oh. Yang mau ya ibu besangat. Wah, munto kan hormat, Bang. Nah. Upacara telah selesai. Sekarang pengumuman. Ah, mangkin pengumuman. Diuraikan oleh ketua panitia kepada masyarakat setempat. Ah, pirengang. Pengumuman. Dilarang bicara sama sopir waktu bis jalan. Wéh, motor ngelatu. Pesan di orang nih. Ah, udah orang nih gitu-gitu nggak bakal ngayak. Iya, apa tadi orang untuk kan melat madon mak nulis gitu. Dilarang mengeluarkan anggota badan, kerusakan, kehilangan barang, risiko penumpang sendiri. Tempat duduk 32, berdiri satu. Udah ngelantur. Lagi bontor aja gong nih. Oh, gong apa teka? Ah? Gong nih. Bo. Oh, nyeklian gong nih. Cang klian gong. Di, nyeklian gong. Bener. Aku udah lihat munyin gender. Ah, munyin gender. Hah? Ah, dasar done munyine lelima. Apa, bro, munyine? Nor ner nur nar nir, ning nang nung neng nong. Nong neng nong nang ning. Ning nang nung neng nong. Sing lebihan nih lagu keng lah munyi lelima. Lelima, bener. Lelima ngon dasar. Bener. Oh. Apa artinya itu? Lima arti. Iya, iya, iya. Ning nang nung neng nong nong neng nung nang ning. Iya, kong berak sing neng gede sirkus nakon sing tawah nih. Ada artinya itu, tahu. Oh, buka lima ada artinya. Buka lima ada artinya. Satu persatu. Satu persatu. Ning nang nung neng. Ning nang nung neng nong. Wih. Ning ya gitu. Ning ya gitu apa nang gitu. Iya. Ada artinya. Ada artinya. Ning. Ning. Ah. Tomen benyo hidup jalan peminoh nening ada ong di gumi yang mengabdi di kena masyarakat. Wih. Nang. Nang alih kena ning dasar bon otak nih tenang. Ya sing tenang otak sing lah. Kena ning. Wih. Ning nang nung. Nung sayang raga eh. Anggon ngalih otak tenang. Nyayang raga. Nyayang raga. Neng. Neng dini benyayang raga di sekala. Nong. Nong liwat nong tadi bebangkau aja. Bukan keketean bangkau nih. Cok, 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 kasar, kasar, nong kata saya, kemo masih betok. Oh. Meliwat nong berarti adi ngusul ben ya kan? Itu. Hah? Artinya nang nung neng apa yang bakal bakal nong? Bakal bakal nong. Beh. Ah, niki, niki, niki lanang-lanang jeroang. Niki mun niki lanang-lanang. Lanang-lanang jeroang dumun. Istri-istri menang dumun. Istri-istri menang. Maka ngoyong nuka ditu. Licin. Tuh. Oh, ampun menang mriki. Mriki. Jeroang, jeroang. Ah, kal mekelo tuh ngoyong. Mriki. Kita kau kal mekelo tuh ngoyong. Oh, misalnya. Keken bat nai. Dan tiang numat gitu. Coba numat itu apa mau keluar artinya? Dan tiang numat gitu. Ya naik pet, kena ajak ngomong nih. Masih beli makanya. Bungayan. Beli, beli, beli. Aku nu pegawai kantor, eh. Hah? Pegawai kantornya aku nu. Pegawai kantor apa tuh? Apa tuh? Yé, sopir. Ya tadi sopir. Yé, sing non apa? Ini kuat motor itu. Tadi kuat. Kadang nganggo gigi bantuan. Potong gigi namu udah gitu. Ini nganggo bantuan gigi itu di sisi atau di tengah atau. Gigi agung adané tuh. Makejang pada ngaturang ngayah. Aduh, enak pengayahan tekoé. Orin, orin, orin. Nira, nira, awakan tiang ragané nggih. Sapunapi niki jaga ngayah. Ngiring-ngiring ngajeroang sampun niki di jaba. Sampun ketepas. Ngiring ngajeroang. Di jeroné kok ketepas-tepas kéto, mrika ngayah. Ring dija tugasé gelis. Dari takon iki lho, ngene, Bos. Manyalonté tinakané tayung-tayung. Manyalonté tinakané tayung-tayung. Ilo tama paliaté nunjung beru. Ilo tama paliaté nunjung beru. Manyalonté tinakané tayung-tayung. Manyalonté tinakané tayung-tayung. Ati lo tama paliaté nunjung beru. Hansip. Wih, simpatan liané hansip. Munyin taruna manis malu. Munyin taruna manis malu nyam. Sujatiné pait mokilé, tegalé mabudi toya, kénkén aboté nyadané. Ada raga tiang bajang-bajang di keteng kita dua. Lu bajang nih. Raga kan bajang niki. Sebet lika tiang ketang raga mereka hati-hati bancinga. Metunak, metunik, mesagat, mesigit, jatuh gengsi, tiang dadi wanita. Wih, sampun raga salah tampi kénten. Tiang tukang jaga ngatur tamiu. Sampun ja raga tukang ngatur tamiu, raga ten mireng pepatah. Pepatah. Boleh dilihat, jangan dipegang. Raga ten mireng pepatah, boleh dilihat, jangan dipegang. Nyén kena ngenang celekoto. Anak sengkeng man bajang angné sekar sedeng mi. Suka anak raksa bajang, kénkén jeg bunga sedeng kemomona. Temu lilingan wasak mabudi mengisap tari. Paling ngitung lilingan pang manja nyetek disarin bunga. Nah. Yan tuna pageh ban ngitungin ngrana yang laku. Yén dini tuna ban mriksin bajangé, ulah laku dadiné. Tingkah kemon adi bajang agama anggén nyuluhin apang manut maring sang manyaratan. Yan tiang ké dadi anak bajang, Sastra gamané ané tua tiang. Apang nyak ja adung sangé ngayunang luir sang kakayunang. Kadi masekar sandat ento ané nyandang tuutin. Yén tiang dadi anak bajang, i bunga sandat ané tulad tiang. Goba tuna sari tuna nanging salayu-layuné mie. Siapin gobané tuna tanpa sari. Sakéwala salayu-layu ya mie. Oh, yén bungan sandat, yén layu jeg ngaprek ya milih bungan. Akéh anaké nyaratang ngantos layu kasungkemin nyandang tiru tingkah emong-emong bajang. Yo, né nyandang tuut yén dadi anak bajang. Pang sing bajang kembang bintang. Pang sing bajang cara kembang bintang. Di sisin rurung ipun mentik. Mula kang mentik di sisin rurung, mentik. Ngetokang gubung ngranyab ring tanah ipun malilih. Tau tekén gubung ngranyab, kok tidak mengenal tempat di sana, di sini, celekatak, celeketek. Aluh anaké memetik. Aluh anaké ngenehang. Turin ipun gelis layu. Kéto masih ngalmed. Yaning sampun layu kutang. Walau ba med sing renguanga. Doning sekar tanpa wengi. Kén-kén bunga tanpa uba. Tur pamuput dadi luu tanpa guna tiang daraga kéto. Bih. Bih. Kéto ya yén ngaba tutur, beneh ba kanti awet san bajang. Sing ada bayu mabunga sandat. Mémé rérén nén tutur. Iseng ja kuda. Anggon kéno ning. Nyoman, Nyoman, beli mula saking tresna. Nyoman, Nyoman, beli mula gumanti tresna. Beli suba sedia, sedia uli jani. Beli suba sedia, sedia uli jani. Beli anteng ngalih dagdag ngubuh bangkung. Beli anteng ngalih dagdag ngubuh bangkung. Ada pesan Nyoman Along tekén Subaya. Beli bagus mila kadi Sang Rajana. Beli bagus mila kadi Sang Rijuna. Bagus ala beliané tuah mapunya. Bagus ala beliané tuah mapunya. Titiang mabesen saking manah rahayu. Titiang mabesen saking manah rahayu. Sampunang ja nyén titiang aliang madu. Nyoman, Nyoman, ada Nyoman sumangsaya. Ada Nyoman, Nyoman, ada Nyoman sumangsaya. Mabatun buluan kena beli tuah mamesi. Mabatun buluan kena beli tuah mamesi. Yan mamungkir beli abang salahang déwa. Yan mamungkir beli abang salahang déwa. sané tua. Mula kal bani mati di subané tua. Nyén bani mati kayah tua. Benar. Apa nyuang nénén sing ada keneh beliné, oh. Yé, juang ada kéto, punya. Beli nyantep ngalihang cai. Nyantep ngalihang cai, kén. Ci makurang ajak nénén. Nyén. Cai. Kén? Cai makurang ajak nénén. Duh, cang makurang jatuh. Ah, benar. Mémé. Mémé itu kén. Itu ngucap kurang petelun lablab cang sing lebang. Angsang tak ngamah bé kebo udah. Cang sing nyak. Sing cai bakanya. Juang dan mau juang mah. Iya sing bakanya buung beli. Jak buung aja. Mali tuung di Kesiman, kucit guling alih di Buléléng. Tiang buung makenekin Nyoman, jeneng Nyomané cara céléng. Tiang olahraga jeneng tiang cara céléng. Buung, tiang buung, buung. Tumbén jani nika nah purun nglemes tiang, napi ni malu-malu tuh wénten purun nika nglemes tiang. Sira nglemes tiang utah mising nas. Kénkén nyak dagang kedagian utah mising nas, boy. Nah. Om Indata kita yang para yang wisésa. Guna Jawa, guna Bali, terus sing guna rim-rim. Jani benas, boy. Yai. Tuni borin, bo. Angadeg sira ring pempatan agung gumelar kandang yoga. Sing jejeh raga, ai. Ya. Sing jejeh raga, ai. Aing. Betul, nah? Sing jejeh. Sing. Men sing jejeh cang buung nanti. Ambil jep do. Tumewa. Merikin tiang udah ada raga. Wah, anak udah. Dia milah-milah dia ada ke panitia karya dan dia panggil. Iya tuh. Iya. Nah, di jalan ke dia sekolah dia. Ini masuk. Heeh. Iya tuh. Dija masuk, dija. Yang di sekolah dija masuk. Yé, semangat tiang sekolah di taman kanak-kanak. Iya. Di taman kanak-kanak. Heeh. Iya. Bedong né ora ada dong kanak-kanak no wé. Semangat tiang sekolah di taman kanak-kanak, sore tiang kursus bidan. Oh, kursus bidan. Nggih. Masan saya dados tiang bidan. Masan gemuh jagaté marérén tiang dados bidan. Sing jadeg kéto, men ba dadi bidan biar gemuh saya aja tetep nu bidan. Kan tiang tan masan saya dados tiang bidan, ngambil tiang penyuntik ke Tegal tiang nyuntik séla. Yé, badah ni bidan séla ni. Nah, itu teh rerah tiang ke sekolah. Kalau tan tiang panggil, pesan ke tuan guru. Nggih. Apa kita pagi-pagi kita ngeranjing tiang sekolah. Nggih. Masa tiang tas, ngambet tiang buku ala-ala belajar sendiri. Nggih. Belajar sendiri. Apa kita ke sekolah naris tiang, panggil tiang ke tuan guru. Menghadap tiang ke muka. Ampun ke tiang di muka, ngenika tuan guru. Men kénkén apa tuan guru? Loh, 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 Manik i Déwa. Ada raga lo Manik. Heeh. Deh. Deh, Manik apa ya kok gini? Ada raga lo Manik. Oh, eh. Loh, wénten nang rerah saking puri Dané Sinario Tetuan. Utusan dané pemuda aja menelo ngayah nyén mrika nak makarya wiwaha, pang wénten ja wakil PKK. Wih, ni buinan PKK ni. Apa kita tuh mau pamit ya ke tuan guru? Nggih. Ngambil tiang tas, ngambil tiang buku, harus tiang mulih. Nggih. Ya, begitu berjalan tiang mulih dengan tan. Nggih. Gantian di muka jalan. Ke di muka jalan. Nyetop tiang motor bemo. Motor bemo. Oh, motor bemo. Weh, ini gaya. Ya tapluk kita ngasih. Ampun ya nyetop motor bemo dengan tan. Nggih. Pengetan, Pak sopir tiang numpang mriki, Bu. Mriki, Bu. Nampak nika jalan di muka, negak di muka. Oh, di muka negak. Nggih. Mi di muka, mi negak. Itu jalan motor, eh. Nggih. Terus nika motor majalan, ya ke jalan rumah sakit, adang-adang nika motor majalan. Oh, ada muatan nyetop. Betul. Wah, engkén adi adang-adang. Adang-adang nika motor majalan. Adi adang-adang. Singuk-singuk tiang ke supir. Beh. Wah. Aduh. Kira supir sing tan. Tiang mamuat sama jenang amoné mirip né. Apa tiang singok ke sopir nenggil tiang, tiang menjaga gengsi kewanitaanné tiang. Béh. Menjaga gengsi masih. Apa katanya mau jalan motor, eh? Nggih. Ikat di muka umah tiang, dia apa teman? Pak sopir cari kituan. Nggih. Berada nih ke motor, eh. Oh, nggih. Hari tiang tuun. Pak sopir kuda tiang naur. Bang Yambu. Ten mamanya. Kan nika mamanya. Kenalan ke sopiré. Ajak tiang masuk di kebetulan barang. Oh. Pak sopir kuda tiang naur. Bang Yambu. Begitu tuh tahu tiang. Nggih. Terima kasih, Pak, kembali lho. Terima kasih, Pak, kembali lho. Kembali lho. Apa katanya mulai res tiang? Ya ke tiang jumah jag-jag tiang ke mémén tiang. Yé, budal ampun ido. Mémén. Yé. Yé, budal ampun ido manik kelompongan tiang. Suba ja I Déwa mulih, niliang atin mémé, beseneng mémé suba I Déwa mulih, nak milah-milah I Déwa alih, yan suba kéné I Déwa, mé demen suba mémé. Nah, ada ten nyan malih tiang, kenika anggona panak, tiang anggona bunga Natal. Nah, pas ujan tuniné sing tekep bener bunga Natal. Yang sayang Aris. Da nyan I Déwa ngangwang kita, dadi anak cenik, munyin rerama nyan tuutang. Yan suba nyak I Déwa nuut munyin rerama, mémé sing ja kel med-med marerama kén cening. Ya, eh. Eh, mapianak kén cening. Oh. Nah, cening kén anggon mémé rerama. Yé. Anggon mémé pianak. Badah, lantas. Lantas korsleting. Yan suba kéto, da nyan I Déwa ngangwang kita, yén nyak nika tiang ngangwang kita. Yén nyak ngangwang kita. Pengkuda kada nika tiang abah madik ke Cina di Gajah Mada. Bukan mati ango. Padik ke Cina di Gajah Mada. Wéh, apa jeneng ya cara nyonya? Yang pacang ayah, sampun anaké pacang geriang upacara. Oh, upacara sampun gelis pacang katur. Sampun gelis, yang gendut yang ke puri itu. Inggih, raris, raris. Yan kesuwun. Ya, ya, Sing dadi tunas panyeroané cukup dah. Tunas angon cai kéno. Hah? Tunas angon kéno. Jak ilut sing yo kalmong. Kembas mangid dia bé majalan sing jo benah-benah majalan kéné kéné. Jalan dandaban. Ai, sapunapi? Inggih, sapunapi di kayuné? Raja pinamake kingkene. Ah, jani raja pinomake, ané bakal katur. Dam-damang, dam-damang. Ané bakal atur ring ajin dané Gusti Ayu. Ah, sira ari buru katur nai daya ajin dané ya aji. Mirang tangis ngawang-ngawang. Wiakti wénten dados anak ngeling saputira puniki. Dadi ada anak ngeling, Jess. Apa nih? Ya, kéngkén ngeling, kéngkén. Takoné? Wah, ngiring, jani ngiring ngaturang raja pinoman. Manawi parekang Ida Aji. Oh, né mirip parekan I Aji teka. Gusti Agung, Palungguh Cokor I Gusti. Mirib buka kanak sebatang. Dadi bakak matungtung ling teka men kénkén. Kénkén ana ring Gunaksa. Yo kénkén miribné ada ditu di Gunaksa, Paman Werda teka ngeling. Ing gerang saturan nira angenakin kita sang sedeng aminta sarana tulung. Mamitang lugra titiang tua ring anggan Cokor I Gusti. Titiang tua kautus antuk ibun Cokor I Gusti. Apa kanas waca karya prati? Nanging pangandikan ibun I Ratu ring Gunaksa. Paman, paman tua, tangkilang ja picening maka dadua nah di Gelgel. Uningayang ajin dané mantu. Yai Badak. Sampun séda kocap dané I Aji, Ratu. Lah sampun pawilangan manah titiang tangkil ring Cokor I Gusti. Yémas tanpa wetri kraman ya batin teka ya ya ngawulat maka kang ya ya. Nah, Ratu, amunika buat titiang tangkil ring Palungguh Gusti Agung, nguningayang indik I Aji sampun séda. Mara kagelah makingkin bakal ngaturang raja pinomah kema ka Gunaksa. Saget sampun séda, anak. Tau-tau suba ada kabar I Aji suba séda. Punika titiang kénkén matur ring Palungguh I Ratu. Suud nyén paman matur amuda mapamit nanging benya tua. Yén kéto malu nang malu paman tangkil. Gelah kal durénang bakal ngetut ngajak I Adi. Ya, mapan ruas pakem nika. Titiang mapamit ring Cokor I Gusti. Ngamu majalan malu nang. Oh, Bang Alin. Inggih, raris, raris. Oh, Alin. Margi, margi. Ngajak ia, ia di mirah, yén ngajeni demanto. Tuken kienang suketone kada sukadung suba pragat. Bener. Tungiring kadi dane Gusti Ayu Gunaraksa, ari kala bakal anak kelingsir kang kari. Masubaya pacang nyumah. Jaga nyumah angan Palungguh Cokor I Gusti. Lap mami yanitya ring wacana. Yén sing bakal sumah anake lingsir, sira Arya Guru, lek bakal nitya wacana, nitya tanonang sang ksatria nitya wacana. Ah, bener. Itu alih iya di mah. Aku niki, aku niki, aku niki sampun rauh dane ari. Ada kadine mangkin jalan krian. Gusti Agung. Elingang ring sungketane sane dumun. Menawi puput sampun upakara, nadap manyuman mangke. Aduh. Beli Agung lah, nane jani kenken sesobenane malu. Sumah kiring ajin tiang ne jani. Nggih, upakarané. Beli sampun ingat ring supaya kéwanten adi dumun jantosa. Nah, antos né adi, beli jani bakal ngingkinang, bakal unduké nyumah. Ané mangkin beli nadabin.